Radio Isanganiro mudukurikirana kuri chaîne yacu ya YouTube. Uyu munsi nk'uko musanzwe mubimenyereye turaza kuba muri studio. Turaza gusohoka tubajanye aho hafi ariko tubajanye ku muririmbyi ariko arakatamo neza muri bisi. Ngo nawe oya hareka mugumane suspense mugumaho nyene turajana murabyibonera byose. Now wait, life is so hard, baby. Don't break my heart. Cause of you, I see this song. Sing how one who gives a ningo if he say it, mama. If he say it, mama. Mazina y'amavuko nitwa Butoyi Moise. Hama MB data navyo bigaca bisigura iki? MB data ni Moise Butoyi, hama data na ni Doni. Doni. Donc mwebwe mutanga amadoni. Nkuko bivutse. Hama muraje aho mwahereye naho mugeze ubunye. Intambwe yoba ari yi kugiwanyu. Kubganje intambwe nini maze kubona maze kuronka mu buzima. Cyambere na mbere no confesser famille. Umuziki warampaye umuryango kuvuga team yanje ni famille yanje urumva mugihe uronse umuntu akungura ubumenyi uronse umuntu aguhanura yone umuryango ukomeye cyane gusumba ujya muntu yabaca kuzigako. Muba mwubatse canke muba mufise umuntu mukundana wovuga nti izi ndirimbo ziba ziri destine kuri we? Sinubatse mugabo dukundana ndamufise kandi kindi naco gikurikira nkuko waruvuze ati ndoba nubatse mugabo nubaka imitima ya benshi. Mwatanguye kuririmba mu gisanzwe kuva ryari? Namana by'abantu mu gihe bagomba kumenya jewe bashokenda kubaza mama ni waje ukungende nakuze bisanzwe nakuze ndirimba ko kare nafata indirimbo za benshi ndiko ndanaririmba ntamenya ko ari na je ndi muto cyane ukungende nangane ntwabimpereza novuga yuko navutse sinshika ndabikora tu. Donc uraza kumpa nimero za mama kugira nze kumubaza. Tuvyibaze ko biza kuba nashi. Tugarutse gato kuri experience ya 2014 muri music. Hari ikintu wovuga yuko wakuye? Nakuye ikintu gikomeye cyane kuko ikintu nyamukuru nakuye muri music 2014. Nakuye kwanza kumenyera abantu, kumenyera stage nubwo byari bikigoranye gato. Mutubwira nimba hari ahandi muba mumaze kuja muri competition cyangwa indirimbo zanyu zoba zimaze kuja guhayanishwa hama mugatahukana intsinzi? Nuvuga ko hari ntuze yahitwa actions ijya ndirimbo ya mbere ibaho batora yo ku kwezi nararonse trophée. Hanyuma mu ndirimbo zose ufise yo uvuga ati imwe abantu barayinzi ko cyane kuti izindi nya indirimbo Kibaju Begi Kibaju Ichana chajewe umuziki mukora none mukora gute ninda ubakorera? Uko umwanditsi ni jewe umuririmbyi ni jewe producteur ni Amir. Tugarutse gato ku ndirimbo zawe hariho yitwa Mr. Sam wasohoye muri 2018 song nimba ntihenze yo clip ni ryari? Cyo ni kibazo kandi cegati hari ibyo nashoboye kwishura nka jewe. Baridi twitege clip muri neige twagiye muri hiver kambaye amakoti cyane. Maze kumva kungena indirimbo imeze bugiye script yandikwa bivanye no kungena indirimbo imeze nico kiguhereza idea kugira ngo ushe gukora indirimbo yawe. Nuko ni Baridi nyene numva. MB Data akora indirimbo n'umuririmbyi kugira ngo abo mu superstar bisa nk'umuririmbyi ukora akazi karagakunda. Umuririmbyi kubera karakaza akunda. Umuririmbyi uvuga ati jewe nina muronka tugakorana kuco nyingi hari nzoba turabye ku isi cyane ndakunda cyane Asha. MB Data ashaka gushikana he muziki w'Uburundi? Isi nzi umenye tu. Mu bafanzi bawe abavuga yuko ugomba kugira style y'indirimbo zina Jean Beat bivuga ko hari difference umva hari ibintu bagomba kunyegeka kumenga sivyo wanje. Par exemple abzo genre ya beat yesi ndi producteur jende muririmbyi kubijanye na beat mugabo kujya kuntu mwumva beat zimeze ujya niwe Amiri rero kujya kuntu mwumva nanje ndirimbo ujya niwe jewe rero umva singomba kuba nk'umuntu ni ngombwa ndirimbye mumve ko ari je nkoze na Amiri akoze mumve ko ari Amiri akoze
ndo cyane cyane nkunda R&B yinyorohera cyane rap ndayishoboye mugabo ntayo nkunda wotugirira freestyle kuri izo zose zibiri uvuze ushobora twumva ingene Ushagawai kumwona na pika down ni mtoto wa town na ndani kili jamani natamani mimi naye tuvuke mitoni maneno ya wanoko tuyamwage motoni mi kama nyoka nitazidi kumwenzi si kama double love tutazidi kuspendi na weye aho niongezeke tu iyo yari wotugirira R&B night. Cause of you na see this song Singangwa nugiza ni ngoki fise kit mama I like that. Cause of you na sing this song Singangwa nugiza ni ngoki fise kit mama Uma pepe sitaki nataka heshima Ukuwa kaburya sugu kina mago